Асхыста иң улуғ табығ участогы аймахтың культура туразында орныхча. Мында ӱн пирер праволығ 1710 кізі пічікке кирілген. Табығларның пастағы кӱнінде аймах кінінің иң нандырығлығ чуртағҷылары табығ участогы тоғынып пастирын читікпин сағааннар. Олар иртен 8 час читкелек тӧк килгеннер. Пілдістіг, кемге-де тоғысха парарға кирек полған, кемге-де идер нимені тузында ит салза, сағысха истіг. Явка мағат поларға кирек. 11 часта піс информацияны тиксере пирбинчебіс, аннаңар піди, примерно піди санаанда, пірее 100 избиратель уже киліп парғаннар. Аннаңар сағынчам, мағат полар. Табығҷылар пічиинде 35 часха читкелек чииттер саны 425. Пастағызына ӱн пирчеткен 18 кізі. Оларның илеедезі ам даа школада ӱгренче. Аннаңар оол-хыстарны табығ участогызынзар ӧменең ағыларлар. Оларның полғанына ла сыйых тимнел парған. Пу танығлығ кирек оларның сағызында прай чуртасха халзын. Пу ох участоктың табығҷылар санында Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтыгмашев. Устағҷы кізінің тоғыс кӱні азынада кӧріл парадыр. Прай идер ниме час, минута пастыра пазылча. Пӱӱнгі графикте ӱн пирер тус хайди даа таныхталған. Абрек Васильевич табығларны уғаа нандырығлығ кирекке санапча. Амғы туста уламох. Кидеркі хазналар Россияны тізекке турғызып аларға, прай саринаң хыза пазарға сіренчелер. Прай ол ниме тоғыр турысчаң кӱс кирек. Вот аның, вот, ӱчӱн піске кирек президент, кем апарча и кем апарар пу тоғысты. Піс чахсы халғабыс пу планетада, піске кізі чоғыл, кем піске полысча. Вот аның ӱчӱн кирек піске, чтобы прай чон киліп, тудынған, ну, хыринда прайзы полғабыс, и чтоб пістің президент пісті итік апарған пістің чуртаста. Табығлар ӱс кӱн иртчеткені кӧп кізінің кӧңніне кірче. Пу тустың аразына килер кізі хайди даа ӱн пирібізерге оңдай табар. Табығларда араласпинчатхан кізее тізең, нинҷе дее кӱн пирілзе, ол килбес. Россия президентіне табығларда прайзы позының кӧңнін искірерге кирек. Турыстығ кізі табылзын. Пик алғымзағыстығ, прайзынға полысчатхан андағ, ниме, морсымнығ тирге кирек. Андағ кізіні табылзабыс, чарир. Андағ пик сағыстығ, кӱстіг кізі пар. Но минің сағызымда, ол кандидат прайзы піліп, кӧр, аны табар сағынчам. Россия президентіне табығлар Асхыс аймаанда сайбағлар чох ирт парды. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.